je evenement, party of any other entertainment, promote je het best in Wat is Gaande. Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew, en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express. En van harte goedemiddag. We zijn nu in Bernardorp, Kuikmanweg. Tenminste, de verbinding zou hier moeten zijn, Bernardorp, Kuikmanweg. Maar we zien dat dat niet gebeurt. Er zijn acties ondernomen naar wat deze mensen zeggen door de kapitein. Om dus dan deze brug, die heel noodzakelijk is voor hun, dat de Mabroka Broki en Desmanumang op verbinding tussen Kuikmanweg en Bernardorp. De reden daarvoor is nog niet duidelijk waarom dit gebeurd is, maar deze buurtbewoners zijn het oneens met de kapitein daarover. En we hebben een van de buurtbewoners hier. Brada, sanatori eigenlijk, want met nabjaf is van broki, maar met kobribi tang na de man pota broki zo. Loko no, sinds u kon ja zo tok. Loko wan passi de ja, loko wan je kon tok. U kon met a passi, lanti meka passi. Miranda na wan man, we jama krakti na lobby wis, amano de moro. XDC. XDC. Ama kong, ama sha ontwikkeling in para, ama mek wan to passi. Uno baka, ude, usha ontwikkeling, ushitak e ja so tena ting, dimbe de ching, jabe de busi wan udube saja. Oké. Jako de no tak ade wan broki. Sinds a kapitein jananga abashade, amai jugu nomo tak aboroki dis no magde. Miser no sa saide na arida van man, sana adenki van man mek aboroki no magde ja. Oké. Toch als aan kost de mijn speaker aboroki tapu de mijn domme zo sani je shitak aboroki belangrijk. Nou een belangrijk boroki want if man san sanga tapa uko Bernardorp altijd ik aboro so sta. Je shitak luko de mako bigi pot stroom se de fiba, je sha stroom palte dat se batok. Je sha stroom me kong sa de man sluit aan commit jaso. Sluit aan weg. Wat raserep e confluenza. En mi vind dat na ontwikkeling. Ontwikkeling zolang we passie de na ontwikkeling. Een vrouw is hier sanda petit de chizo moro fara. Mi sef er is saja me go bij groeten na vrouw. De mij go buron kron faya bakasi dat pe de ingi brafunu. De mij onti dat pe na ontwikkeling. Maar a kapten na basha mino sa saide amano lob a ontwikkeling. If na ontwikkeling amano lobby of amana ontwikkeling in. Dat mi wan aksa man. Dus maar eigenlijk dit is een heel project. Kan je omdat dat een meisje dat je dit aan Bernardorp, een ontsluiting. Kijk, dat kan blijven wel toch? Kijk. Bernardorp kan de omesmano sabete. Bernardorp van zichzelf ne fado ondro bijvoorbeeld een dorp moro. Is dat voor zij de mi etak dat die? Alla suma in Bernardorp no de op een beschikking vergrond. Dat betekent na lanti etak about Bernardorp. Eigenlijk in Bernardorp, want kapten en een basha ne bestamoro eigenlijk. Want alla suma aben beschikking vergrond. En lanti me capaciteit dat jullie kapten en een basha. No kan stop abroki ja. Dat make me, I had me, tak once deze is don ja, dat anomal leg asan het uit tak ik. Basha en een kapten, asan sa je doe ja. So ino mag doa asan eigenlijk, nou een passie ba en een passie sluit aan ba. Juist in luku fa u kasete luku. Panda rosa mi schreef u pot wa money ba u bij bigi kokrop sakaja. Tanga no anoma poti om dat door a jugu disi. Maar wat toestemming van kapitein nodig dus? Dus luko, lek wan bigisma, je terra man. Omdat steeds mi de chimang, asan den on dorp. Maar om mensen man no sabi etetak asan dat kofor wa loose. Eigenlijk wan dorp, asan is aan een dorp moro. Bernardorp valt niet meer onder het dorp. Lanti moest go Lucas aan het boom. Is dat beter? Dan mi pen niet tak wie abe de wan dorp? Of aan een dorp, unu eter amang. Tak luko no, kom meka boroki. Na ontwikkeling. Ontwikkeling gaat voor. Wie speelt erin? Ano mi jari ja na mit uko meeting. Luko wat is ama be wan her fonderen ta papasi ja serefiba. Fa yo wan fonderen ta wan pasi. Barricadera hier precies. Amana masa nak udu ja so tapu. Ano kan tok mi man. Luko mina wan man tok. Ika aksi her Bernardorp. Mina man se chami fiche go dape. Me maya her veld dape mine luko tak na kapten of basha mus doen. Mi loop des aan dati. Me organiseer san des mij kong. Als een schwiti, om een jongere ja in een gebied, no laboratorie, na herdi de mij klagen. Mina herdi de jongeren bezig, ja, alla de man bezig. Kan de kapten zijn niet zo bezig, kan de man leksa met de bezig. Probeer te naar kapitein. Dus, te kan man, na basha na de man. De mij pentak de man na oru tu kaya na man. En die man no ogri man, me vrede. De man de mij taki, de mij bigi bedreig, zo bedreig de mij bedreig.
En alibi dat nego so, alibi ano bedreig na tak. Mi pen tak if you know een basha van captain, dat mi no man verstaan. Fade man pot so, man lek basha na captain. Wan basha na captain, et ja ontwikkeling ko. Tidede, if you look aan tok, if you look ook, heer per se, Bernardorp, look van mooi. Dat hij had me toe. Dat make me altijd ego creëer san bakaseja na Bernard een pararak bakaseja. Omdat de mij liep pararak bakaseja lek ano ap libi. Na zomaar. Is dat met akkie toch? Maar dat amase moet koshi tak tja ontwikkeling kom, tja een kunstveld kom, tja met passie. Doe des aan dat dus mij vier tak hij san doen Bernardorp. Maar nog luku de lolos aan die zief doe dat je kierman. Ja tukaya na man. Dat is aan no de nodig. Ja, maar DC die op de hoogte van Tori, DC? DC dit op de hoogte. Dat met me pen tak DC just ref neuro ko luku. Last de man ko ina pers. Pandarosa be kon de man pen tak Pandarosa is sukuf tek presi dat petok. Asa negostre ref tak na presa man be wan teki me man. Ama denki ko tak say de kesa. Je suma esa kata pa uku. Isabi tok. Wan wakhuisje kan mek dat pete alleen kon des malongo ife ina wakhuisje des mak mopo. Want daar is groene strook van de overheid. Het is groene strook. De man pen dat zeg ik dit toch. Maar krima president. Ama krima presi. Dat pena de man be krime bate pasi be boroko na sama itra la machine dat pe druk udu potsani. Trans die de regering be kos don pas je wan bigi olobe dat pe ves Bernardorp. Dus dat is mij mee gebruik van broekje. Dat met hij toch na alade. En gevaarlijk zo voor wat het broekje. Chinengre na jale chinengre stagwa skoro. Ama no hor no wariken na dat next. Dat mi no ma forstare bigi wan ere. Mi no ma tanga no mes don alade ere. Mi ne spananga ma fama de opsang ma asan disi mi no ma forstame etetak amai suku broko wan broki sa etja ontwikkeling kom. Want de lati dat hij nou gewoon niet maar poeren van broekje gewoon. Alasan de malusu. Ama tak ama wa sha broki lusu. Ama no wa yere next. Ama no wa yere next. Met hij gere en dan het eweru e de ba. Isabi toch want mi pen if a man basha na captain mek ama suku cha ontwikkeling ko. Mek ama ne suku don taki of de lolo sandat. Dit is aan de van Maar hoe. toch mee blijft erbij. Dit is nou een nieuw project toch? Ja, dus aan een nieuw project nou. Project dat de want tijdje ba. Ja. Als hij aan een mooi tijdje ba. Ja, maar Bernardorp ja. Nee. Dus dat niet play een rol. Dan kan mij denken dat weet je wat. Uno een moxie naar een nieuw project. Want if we make a brokie, dat ontsluiting de. Is dat zo standaard? Big Wang. Wan massa e denki de sandati. Nee denki ontwikkeling heeft geen amarat nee denki op wan oso na een bepaalde san. Lek van de jama. Me sukuf op wan san altijd. Wan massa e denki zo. Nokas dole kwa kapten na wan basha. Nooit. Omdat if je go bigi lukutak. Mi no wan make dape ontsluit na nga dape. Daar aan ontsluit. Je kan pot wan stropo professie grond dape asmaf abrasi. Ai seri. Ik kapot wan bij sigri. Ik kapot wan san. Ik kapot wan fouru. Ik kapot wan san au seri. Maar if je lukutak you know wat mek as aan ontsluit. Dat is nog op ontwikkeling toch. Dat you know man na gewoon de man puri pa kappen en basha de man potra man. Jongeren, want de jongeren denk ik more snel. Kan de ama verstaan grani gweba. Dat ama libegi want trauma sang. Isabi toch. En dat laat hem go Lucas aan toe in Bernardorp eigenlijk de man. Na zomaar de man jama kondre moni na kappen en basha. Want Bernardorp na lanti etaki. Was makasero wan grongi tamara mantere. Asma bebes kekere. Posti de ibetak na Bernardorp. Dat betekent de noasma na beskeke voor de grond. Dat ik attack e wan kapten na wan basha etaki. Maar no de if me wan buy wan sma grond. Asma kami asma be papier ame bayen. Dat pa jullie kapten ook uiteindelijk mo po jap. No dat pasi dis na lanti meken. Dat eigenlijk ama mus go straf was aan sama duja. Maar nou omes maar een probleem die of kan het dat de maar begin dat oké naar de man si wa dat de loop kaptein. Luko apasi disi tok. Na wasan fu alas ma Yusuf Sidi be kon gi abif dry tok. Na alas me gebruik pa pasi ja tok. Ama egi sma Bernardorp en me gebruik pa pasi. Esa aansluiten brug toch. De mij gwa onti, de mij kot kropaya, de mij do mesa sani. Luko, ses de mij kot kropaya. De mij soet meti. Unus rep e baya de man. A grootste deel van met is egwe. Actie de maar we ondersteunen, de maar we bijna de man. Dat misef nog maar voor stammasaneren. Eerlijk gezegd. Maar even mag je toestemmen, hoe schrijf je met kabrukje gewoon? Hey, if no dat maar je toestemmen toch? Dat une pot broki moro. Na kokro wan saka de kokro bye basto bye. Uno wago wakti lanti. Eigenlijk na lanti doen, maar une spanga lanti. Lanti na ine se sasa de mabdo junu. Senwa beo junu puluku ef alasane seti. Is dat met dat toch dat na ine se sasa lanti ka do junu, maar voor bij kokro stong alasan seti ba mi man. 100%. If you make lanti take abra want na lanti dan da no ang jugu kan kon fasans moro tak
burger aan burger is snap tegenover deze rivier. Iedereen heeft dit toch? Dan organiseren hoe ze rivier dat guna kaptein. Akang ma kaptan takik Ama ba. etak amana oru tu kaya nama. Spayo takanga so amang. Dus dat wil zeggen is niet voor ieder vatbaar. Ja toch? Ina matakanga so ama so lang etakanga amana oru tu kaya nama. Mina matakanga de mati. Begrijp je toch? Als hij naar gewoon lanti moet springen in, lanti tak oké, voor de ready voor saka de kokro, de ma poto beo ja, nanga de sanati, u seta sani. Dat samba. Maar de DNA lid zat ja, hoe noem takanga de man katakanga kapte of takanga DC. Meneer Kensen huis te ja, dat is zo sanat. Hoe noem takanga de man? Loko mino wan, loko kensi na wan man ama safu. En ama no lop jugu jugu. Ama altijd op uresrep in het systeem dat hij. Maar als burgermoeder, jullie DC. Hey, Maar kan ook wat DC toch met qua groep wat DC sabi basa isa. Alla de science DC is op de hoogte. First DC is done as aan die DC sap hier. Dan mek altijd wat tankar Miranda ning. If Miranda bij de jaso toch as aan is bij abe de wan klaar daar programma. Miranda toch na ma en me ma bosa man e putu dan be bosa man as aan sama do in para toch. Ama mek geschiedenis a para. Me shwerengi. If ama bij de jaso is nooit no be gebeuren. Is dat juist ama bosse setting. Is dat met akkie toch? En dat is soort man dat we van houden, like deze Japara. De soort man dat we van houden. Man dat dat kracht. Unap suma say kos dong en mek lau sani. Unap de suma dat van houden. Unet tak politica, no politiek we player mi man. Man asan dat daden. Is dat beter? Look, ja toch? Look de suma sa deja. Dat is maar features dat pe allemaal lekker abrasei. De suma schrijft ik kan niet de kort terug. Dus eigenlijk ja, waka en ook gevaarlijk van dit. Gevaarlijk. Chinengre alla de sa want we winkri dat say. We winkri dat pararak. En na via ja, dus mij qua pararak gaan winkri. Dat als hij moest brok, ano kan toch? Na pina de suma toch. We sluiten af, zij want geef mee naar DC naar burgermoeder. Loko me aksa DC. Alla passie met asandis los op zo gauw mogelijk. Met asandis zo gauw mogelijk. Dat die wan uwani. If ande no up money, kan je konder na money op dat unu se bij u kokoro na ustong. We pot alles aan. Eerste, met akkosten no beo junu, met abeo luka roko tak aroko dubung. Is dat met akki? Santoki brunsi Press. een systeem met asandis kon wa sa overgiti na toekomst. Met de chink Je evenement. dis masa ik wa de winkel na des masa en met gebruik van passie. Sitak e no. Toch a kapten arki, ama geeft tot tak oké, ko doing. Is dat beter? Kon no dan fit san of jugu op te robi de san no de van hoe doen. Is dat beter? Zeg om mijn buurtbewoners, ik na pelu. Het is maar ja, des masa bi a passie ja belangrijk voorlopig. Kan de de mij rijtje tranga dat we tak e luko no ala passie. Ko luko wan passie tak uno rij tranga o de so sandati. Want luko no na stroom komba. Ne mata igu tak upota kokoranga de samek a stroom for ben doro. Jaso. Luko, mogi wat ratori baka. De a passie olo top, uno sref a pie grader. Krap dape. Idek uno man dry grader dry langa sa direct in Bernador. Uka duwe ma abroki ja hinder uno. De uwan trowe santi mi ap terug. De uwan trowe santi wan olo be de ja. Luka olo de ja tanga no dape. Ma bi gore helemaal low tu fuko tapa olo da meka olo no tapu. Omdat aroko na tomus kanga machine uno man trafal abrasanja. Na vertraging. Luko wan veld da baka seja na pararak tok. Mit eide matak luko na uno na veld ja so. Vakantie de, we organiseren san dape, we organiseren dape. Dat we de samen, we die wan. Is dat beter? Na dat mi wani, maar mi na sana denki van mij me shurengi. Dus mek des ma takanga man. Mek des ma takanga man, mek asan die stroma oplossen voor dat altijd unaf denk asan die smoro. Ja? Thank you, brother. Alright. En zo hebben we dus dan deze live uitzending gedaan vanuit Bernarddorp. En de mensen vragen dus dan naar een brug. Die ontsluiting moet er zijn. Maar dan kunnen de mensen dus dan hun zaken doen. De kinderen die naar school moeten. Het is heel gevaarlijk om op deze brug te lopen. Dit is gewoon super gevaarlijk om zo gewoon over te steken. Maar we hopen dus dan dat met dit interview de kapitein, maar ook de burgermoeder dus dan gaan kijken naar deze situatie. Mede namens Damian Boerne en Roberto Omskerk vanuit Para. Ik ben Gerald Harderwijk. We moeten die dadelijk bakken, want we hebben nog heel veel items vandaag. Je evenement, party of any other entertainment promote je het best in Wat is gaande?
Wat is gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express.